Fiefia ke maʻu e faingamālie ko eni ke u toe ʻasi atu ʻi he efiafi ni koeʻuhi ke fakahoko e polokalama ʻoku tau faʻa fai ko ia he uike. Pea kimuʻa ke ʻoatu e polokalama ko eni he ʻaho ni, ʻoku ou fie ʻoatu ha kiʻi kole fakamolemole kiate kimoutolu. Ko e ʻuhinga ko e fuoloa mo e maʻuloloa ko ia ʻo ʻikai ke u toe ʻasi atu ke fakahoko ʻetau polokalama anga maheni ʻi he ʻaho ko ē naʻa tau faʻa fakahoko ai ko e ʻaho pule lōlō. Pea koeʻuhi naʻe ʻi ai e fanga kiʻi meʻa naʻe hoko ia kiate au, pea mo e fanga kiʻi meʻa kehe pē, naʻe hangē naʻa ne toʻo ai hoku taimi ʻo aʻu ki ha tuʻunga hangē naʻa ku fakakaukau naʻa kuo feʻunga koā ʻetau ngaahi polokalama ko ia ʻoku ou faʻa fai atu ʻi he Facebook fekauʻaki mo e Haʻu ʻo Muimui ʻIate Au. Ka neongo ia naʻa ku talanoa mo ha niʻihi ʻi heʻene kiʻi ʻuhiki ʻo e fefine ʻanenai, pea u ʻai ange ki ai e fakakaukau ko eni ʻoku ou lave atu ki ai. Pea ʻoku ou tui naʻe ʻomai he ʻuhiki ko eni e tali totonu. ʻA ia ko e ʻuhinga ia ʻoku ou toe hā atu ai he pō ni, fakataha mo e tokoni ʻa e hoa, ka ʻi ai e ngaahi ʻuhinga kehekehe, ʻi ai e ngaahi ʻuhinga ko e ʻuhinga siokita, ʻi ai mo e ngaahi ʻuhinga kehekehe pē ia naʻe makatuʻunga ai he ʻikai ke u toe ʻasi atu ai. Kae makatuʻunga he fakatokolahi ʻeni ko eni, ko ia te u toe fakahoko atu ʻetau polokalama ʻi he uike ko ia ʻoku fai ai ʻa e lautohi faka-Sāpate. Pea ka aʻu foki ia ki Sepitema ʻaho 6, ʻa ia ʻe lautohi faka-Sāpate leva ia ʻa e uike kotoa pē. Te u fakahoko ʻetau polokalama ʻoku fakauike. ʻIkai toe fakauike taha, hangē ko e fakauike ua, hangē ko e taimi ni, ʻi he Sāpate tolu, ʻi he Sāpate ʻuluaki pē mo e Sāpate tolu ʻe fai lautohi faka-Sāpate. Ka te u ʻoatu ai ʻi Sepitema ʻi he uike kotoa pē, ʻo fakatatau mo e liliu kuo hoko mai he siasi. Ko ia ko e kole fakamolemole ʻoku ʻoatu kiate kimoutolu, koeʻuhi ko e taʻetokanga mo e loto foʻi pea mo e fakapikopiko ko ia ʻa e motuʻa fai polokalama. Ka neongo ia ʻoku fakafiefia ke u toe ʻasi atu he efiafi ni. Pea ʻoku ou kole ki he Laumālie ke ne hanga ʻo tāpuekina au, koeʻuhi ko ha meʻa siʻi pē naʻe fai ki ai ha vakai, ko e laukonga ko ia ʻo e uike ni. Pea ʻofa pē ke ne hanga ʻo tāpuekina ʻaki koe he taimi te ke mamata ai ki he polokalama ko eni, ke fanongoa ia, ke ne ʻoatu ʻa e laumālie tatau pea mo e ongo tatau ke ke maʻu ʻo felāveʻi pea mo e laukonga ko ia ʻo e uike ni. ʻI he laukonga ko ia ʻo e uike ni ʻoku tau sio ki he tohi ko ia ʻa 1 Samuela vahe 17 ki he vahe 18, vahe 24 ki he vahe 26, pea mo e 2 Samuela vahe 5 ki he vahe 17, ʻa ia ko e tefito fakaaoniu ʻoku ne hanga ʻo puleʻi pe tākiekina ʻetau laukonga he ngaahi vahe ko eni. ʻOku ʻa e ʻEiki, pe ʻoku ʻa e ʻOtua ʻa e tau. ʻI heʻetau fakatotolo ko ia ki he hisitōlia ʻo e Fuakava Motuʻa, mo e ngaahi talanoa kau ki he ngaahi fāmili pe ko e kau tangata ʻi he Fuakava Motuʻa, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ia ʻi he Fuakava Motuʻa ʻe toe lahi ange e ngaahi vahe kuo vaheʻi ʻe he kau tangata ko ia tauhi tohi, mo e kau tangata ko ē naʻa nau fakamāʻopoʻopo e hisitōlia mo e tohi Fuakava Motuʻa, ʻo hangē ko e talanoa ko ia kia Tēvita. He ko e Fuakava Motuʻa e tohi ʻa Tēvita, ʻoku feʻunga talanoa ki he tangata ko eni ʻi he vahe 43. ʻOku kamata ia mei he 1 Samuela vahe 16, ʻo aʻu ki he ʻuluaki Ngaahi Tuʻi, ki he ʻuluaki Ngaahi, ko ata he, ʻalu ko ata mai ko he lea fakapilitānia. ʻAlu leva ia ʻo aʻu ki he 1 Samuela, 2 Samuela, ʻoku talanoa kātoa pē ia ki he tangata ko eni ko Tēvita. ʻE pē ke hanga fakapapauʻi ʻi heʻeku tohi, kimuʻa naʻa ku tala atu ha meʻa ʻoku hala kia moutolu. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻetau Samuela, 2 Samuela, ʻuluaki Tuʻi. ʻI he tohi ʻuluaki Tuʻi, vahe hono ua. Feʻunga mo e vahe 43. ʻOku fakatapuʻi e vahe 43 ko eni ke talanoa ki he tangata ko eni ko Tēvita. Pea ʻoku ʻekeʻi leva he tokolahi ko e hā koā hono ʻuhinga. ʻOku ʻi ai e konga lahi e Fuakava Motuʻa ʻoku ʻoange ia maʻa e tangata ko eni. ʻOku ʻi ai ʻa e fakataipe, pe ko e fakatatau ʻo e ngāue naʻe fai ʻe Tēvita mo e ngāue ko ē naʻe fai ʻe Sīsū Kalaisi. Ko e taha foki e ʻuhinga ʻetau ako ko e Fuakava Motuʻa he taʻu ni, ke tau kumi ʻa Kalaisi ʻi he Fuakava Motuʻa, pea mo e anga ko ia ʻa e ngaahi fengāueʻaki naʻa ne fai mo ʻene kau ʻIsileli pe ko ʻene fānau he kuonga kimuʻa. Ka te u lau atu e talateu ʻoku ʻomai ʻe he tohi lēsoni maʻatautolu ʻi he uike ni. Talu mei hono nofoʻi ʻe he faʻahinga ʻo ʻIsileli ʻa e fonua ʻo e talaʻofa, mo hono toutou fakamanamanaʻi ʻe he kau Filisitia ʻa ʻenau tauʻatāina mo ʻenau nofo nonga. He taimi naʻe haʻu ai ko ē ʻa ʻIsileli ko ē ki he fonua talaʻofa ia, naʻe ʻikai ke pehē ke maomaonganoa e fonua ko eni. Naʻe ʻosi nofoʻi ia ʻe he puleʻanga lalahi ʻe fitu e fonua talaʻofa. Ko e meʻa naʻe fiemaʻu ia naʻe tuʻutuʻuni ʻe he ʻEiki ke nau hanga ʻo fakaʻauha e kakai ko eni. Kamata ia meia Siosiua, ʻo aʻu mai eni kia Saula, pea aʻu mai eni kia Tēvita. ʻA e ngāue ko ia. ʻA e ʻuhinga pē he talanoa ko ē ʻa e kiʻi konga e talateu. Ko e taha eni e ngaahi fili ko ia ʻo ʻIsileli, e kau Filisitia. Kapau te mou sio ki he mape ko ia ʻa ʻIsileli he taimi ni, tau fanongo he niusi, tau sio ki hono pomu ko ia ʻa ʻIsileli feituʻu ko e Gaza Strip. Ko Gaza ko ia, ko e feituʻu hake ia lele hake ki ʻolunga, ki he fakanoate, pe ko e fakatokelau ko ia ʻo e puleʻanga ʻIsileli. Ko e konga ia naʻe nofo ai e kau Filisitia. Ko e kau tama naʻa nau tauta. Naʻa nau folau holo ʻo ʻomai e ngaahi ukamea mo e ngaahi meʻa kehekehe, mo e ngaahi koloa kehekehe ke nau ngāueʻaki. Kae nofo leva e kau ʻIsileli ia, konga ki he ngaahi tafa moʻunga ko ia ʻo e fonua ʻo e talaʻofa. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. Ka kuo tā tuʻo lahi hono fakahaofi kinautolu ʻe he ʻEiki, ʻuhinga eni ki he kau ʻIsileli, ʻi he kuohili. Ka ʻi he taimi ni kuo tuʻutuʻuni mai ʻe he kau mātuʻa ʻIsileli, te mau maʻu ha tuʻi ke ʻalu muʻomuʻa ʻiate kimautolu, ke fai ʻemau ngaahi tau. Talu e fononga ʻIsileli hono fakatauʻatāinaʻi kinautolu mei ʻIsipite, pea nau fononga mai ki he fonua talaʻofa, mo ʻenau sio mata, mātā tonu. ʻIkai ke fanongo talanoa, ʻikai ke fakaveiveiua ki he mana ko ia naʻe fai ʻe Sihova honau ʻOtua maʻa kinautolu ʻi he fononga naʻa nau fai. ʻIkai ke toe ʻi ai ha tātālaʻa. ʻIkai ke ngata he ngaahi mana, ko e ngaahi fili ko ē naʻa nau fetaulaki mo ia. Nau kolosi mai ko ē he vaitafe Soatani, naʻa nau tauʻi ʻa e kolo ko ia ko Selikō. Ko hai naʻe tau maʻanautolu? Ko Sihova ko honau ʻOtua. Lolotonga ʻenau nofo ʻi he foʻi puleʻanga ko ia, ʻi he foʻi fiemālie mo e nonga ko ia, mo e hoko ʻa Sihova ʻo e tau, e ngaahi tau ko ē hosite ʻo e langi. Ko e takitau ʻi he langi pea takitau ʻi māmani. Kuo loto e mātuʻa ia ke kumi muʻa pe ʻe ʻi ai hanau tuʻi ke nau hangē tokua, pe ke nau fai tatau, pe tōʻonga tatau, pe fakatatau mo fakatātā ki he ngaahi puleʻanga kehe, ʻa ia naʻe ʻi ai honau ngaahi tuʻi. ʻIlo ʻe koe e talanoa, ʻikai foki loto lelei ki ai e palōfita, ka ne talaange ʻe Sihova, fai pē ʻe koe honau loto, neongo kuo ke ʻosi talaange. Mahalo e folofola ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha talanoa mālie pē ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakaʻapaʻapaʻi ʻetau tauʻatāina ki he fili. Neongo naʻa ne ʻiloʻi e faingataʻaʻia hono kakai, ka ne tuku pē ke nau aʻu pē ki ai. Tau sio leva he talanoa, naʻe ui leva ʻa Saula ʻo hangē ko ia naʻa tau talanoa ki ai ʻi he uike kuo ʻosi. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. Ko ia naʻe pani ai ʻa Saula ko e tuʻi. Tau ʻiloʻi e taimi ko ē naʻe uiuiʻi ai ko ē ʻa Saula ke hoko ko e tuʻi. Ko e tangata ko eni naʻe tauhi ʻasi. Tēvita ia ko e tangata ia naʻe tauhi sipi. Pea puli tokua e ʻasi ʻe ua ʻa e tamai ko ia ʻa Saula. Pea fekauʻi leva ʻe he tamai ki he foha ko eni, ʻai ha kau tangata, pe ko ha tokotaha, pe ko ha toko fiha ke mou ʻalu ʻo kumi ʻa e ongo ʻasi ko eni. Naʻe talangofua pē ʻa Saula ia ki he tuʻutuʻuni ko ē naʻe ʻoange ʻe heʻene tamai. ʻIkai ke ne ʻilo naʻe ʻosi hanga he ʻEiki ia ʻe Sihova ʻo tokateu ʻa e meʻa ko ē ʻoku ʻamanaki ke hoko ki ai. Ko e taimi naʻa nau ʻalu, naʻe ʻikai pē ko e ʻalu eni naʻe nounou. Ke pehē ke ʻalu pē ki he kiʻi kolo hoko, mo e kolo hoko, mo e tafa moʻunga hoko, mo e vā hoko, tā hoko, pea nau foki ki ʻapi. Naʻa nau takaiʻi ʻa e kau ʻātakai fonua ko ia ʻo hako ko ia ʻo Penisimani, ʻa ia naʻe haʻu mei ai ʻa Saula mo ʻene tamai. Pea ʻikai ko ē ke maʻu ko ē fanga sipi, pea fakakaukau leva ʻa Saula, tau foki, naʻa hohaʻa ʻetau tangataʻeiki. ʻO hohaʻa mai hono loto pe ko ha meʻa ʻe hoko kia tautolu, fuoloa pē ai ʻetau ʻalu. Kimuʻa ke na foki, ʻo fakafetaʻi ki he kiʻi motuʻa ʻe taha talaange ki ai, ʻEi, ko e kolo hoko ʻoku ʻi ai ʻa e tangataʻeiki ʻoku ui ko e palōfita ʻa e ʻOtua. Fēfē ke mou ō ʻo kole ange ki ai? Taimi ko ē ʻi muʻa, ka ke hangē ko e ʻaho ni, ko e palōfita ʻa e ʻOtua ʻi muʻa naʻa ne hanga ʻe ia ʻo fai e fakahā mei he ʻOtua, ne hanga fakalele meʻa fakalaumālie, fakalele meʻa fakafonua, meʻa fakapolitikale. Pea toe hoko ia ko ha taha ke ʻalu ki ai ke maʻu tokoni e kakai ʻi he ngaahi faingataʻa kehekehe. Taimi ko ē naʻe ʻalu atu ai ko ē ʻa Saula ko eni ko ē ki he feituʻu ko ē ʻo e kolo ʻo Samuela. ʻIkai ke ʻilo ʻe Saula naʻe mohe ʻa Samuela he pō ko ē kuo mahili atu, ʻo sio ia ki he tuʻutuʻuni naʻe ʻoange ko ē ʻe Sihova, mo e fōtunga ko ia ʻo e tangata ʻe fakahoko ko e ʻuluaki tuʻi ko ia ʻo ʻIsileli. ʻAlu atu ʻa Saula mo ʻene fononga, hū mai ʻa Samuela mo ʻene fononga. Nau fetaulaki tuʻu. Pehē atu ʻa Saula ki ai, Matāpule, ʻoku ke ʻilo koā e ʻapi ko ia e palōfita ʻa e ʻOtua? Talaange ʻe Saula, ʻe Samuela, ko au ia. Kimuʻa ko ē ke na fetaulaki, talaange ʻe Sihova kia Saula, ko e tama ena. ʻA ia ko ē naʻa ku hanga ʻo tala atu kia koe ʻi hoʻo misi. Pea ko e founga ia naʻe fili ʻaki ʻo Saula ke hoko ko e tuʻi. Naʻe ʻikai ke talaange ʻe Samuela ʻe Saula, fakaleleiʻi hoʻo moʻui, ʻi he ʻaho te ke hoko ko e tuʻi. ʻIkai, ʻikai toe kehekehe ia mo e fili ko ē kau taki hotau siasi. Ka fili ha palesiteni kau mātuʻa, palesiteni Fineʻofa, palesiteni kau Palaimeli, palesiteni Young Men, ʻa e Young Women. Fili ko ia ko ē ʻo e pīsope, ongo tokoni. ʻOku ʻikai ke taimi ke haʻu ha taha, ʻa ia ko e fili foki ʻoku fai ʻe he palesiteni ʻo e siteiki. Pea ʻoku ʻikai ke haʻu ha taha he ongo tokoni, pe ko e palesiteni ʻo e siteiki ʻo tala mai kia kita, Sinaua, teuteu he ʻoku mei tukuange ʻa Rocky Hamilton, ʻa ia ko e pīsope ia ʻaʻaku ia. Te ke hoko koe ko e pīsope, ka ʻoku fiemaʻu ke toe kiʻi fakaleleiʻi siʻi ngaahi meʻa ʻi hoʻo moʻui. ʻIkai ke pehē fili ʻa e ʻEiki. Toki talaange pē ia he mōmeniti ko ia. Hangē tofu pē ko hono fili ko ē kau palesiteni ʻo e siteiki. Ko e haʻu ko ē kau taki mei ʻolunga, ʻoku ʻikai ke mahino nautolu ia matamata ʻi lalo ni. Fai ko ē ʻenau fakaʻekeʻeke mo ʻenau interview, pea talaange he Laumālie ki he tama, ko e masiʻi ia. Ko e founga ena naʻe ngāueʻaki he kuohili, ko e founga tatau pē ʻoku tau ngāueʻaki ʻi he ʻaho ni. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. Ka he taimi ne pole tau mai ai ʻa e fuʻu saianiti fakailifia ko Kolaiate ki he kau tau ʻa ʻIsileli, naʻe manavahē lahi ʻa Saula ʻo hangē tofu pē ko ʻene kau tau. Fakafeʻiloaki kitautolu he talateu ki he talanoa mālie ko ia kia Tēvita pea mo Kolaiate. ʻA ia ʻoku hā ia ʻi Samuela, 1 Samuela, vahe hono 17, ʻa ia te tau talanoa ki ai ʻi he ʻaho ni. Toe hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. ʻI he ʻaho ko ia, naʻe ʻikai ko Saula naʻa ne fakahaofi ʻa ʻIsileli, ka ko ha tamasiʻi tauhi sipi loto fakatōkilalo, ko Tēvita hono hingoa. Naʻe fiemaʻu foki e kakai tokua ke maʻu hanau tuʻi ke ʻalu ʻo fai e tau. Ko e foʻi tau ia ko eni ia, kuo fiu fakasio e tuʻi ia. Kau e tuʻi ia he manavahē. Pea kapau ʻe manavahē taki, ko e hā e meʻa ʻe hoko ki he toenga e kau sōtia? Pea ʻoku tau sio ko ē he taimi ni, tau ʻi fuʻu tautolu ia. ʻI he anga ʻetau nofo fakapolitikale he ʻaho ni, ko e Commander in Chief, kapau ʻoku ou nofo ʻi ʻAmelika ni. Ko Tonga, ko e tuʻi mo e ngaahi tuʻunga ko ia ʻo e puleʻanga. Ē? Kapau ʻoku manavahē ʻa e tuʻi. ʻA Saula ko ē naʻe fakamatala he ʻaho ko ē naʻe fili ai. Naʻe pehē ko ʻene tuʻu ko ē mo e toenga kau ʻIsileli, ʻoku kiʻi māʻolunga hake ʻe Saula ia mei he uma ki ʻolunga. ʻA e māʻolunga e tangata ko eni. Pehē foki e fakamatala ko ia ʻa e kau ʻatamai ia pe kau sikola, ko e māʻolunga ko ia e kau tangata ʻIsileli, kakai tangata, taimi ko ia, fute 5 ki he fute 5 ʻinisi ʻe 5. Ko honau māʻolunga ia. ʻA ia kapau naʻe māʻolunga ange ʻa Saula he toenga, mahalo naʻe fute 6 ʻa Saula ia mo e ʻinisi, pe fute 6. Kapau ʻoku ilifia e tama ko ia, ko e tama ʻoku sio atu ko ē ki ai e kau tau, kau sōtia. Ko koe ko e taki, ka ʻoku fai ha pole tau mai ha taha. Ko koe ʻoku totonu ke ke fakafofongaʻi kitautolu. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. Naʻe ʻikai hano teunga tau ka naʻa ne fakakofuʻi ʻaki ia ʻa e tui ʻoku taʻeueʻia ki he ʻEiki. ʻIkai ko Saula ia naʻa ne fai e fakamoʻui ko eni. Fai ia ʻe Tēvita. Ko e fakamatala ko ē ʻa e folofola kia Tēvita, ko e tama naʻe ʻikai ke talavou ia hangē ko Saula. Pe ko e tangata naʻe fatu tangata. Pe ko e tangata naʻe māʻolunga lelei, fakaʻofoʻofa, hangē ko Saula. Pau te tau talanoa ko ia kia Sīsū Kalaisi, ko e fakamatala ko ia e tohi ko ia ʻa ʻĪsaia, ko e meʻa tatau pē. Ko e tangata eni naʻe fakaʻofoʻofa fēfē, ke tohoakiʻi e tokanga mo e vakai mo e mamata. Pea ko e ngaahi ʻuhinga kehe ʻoku na fai tatau ai mo Kalaisi, ka ʻikai ke u lave au ki heʻetau talanoa ko ia ʻi he ʻaho ni. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. Naʻe fakamahinoʻi ʻe he tau ko eni ki ʻIsileli mo e taha pē, pe ko e taha kotoa pē, ʻoku ʻi ai haʻane ngaahi feinga tau fakalaumālie. ʻOku ʻikai fakamoʻui ʻe he ʻEiki ʻaki ʻa e heletā mo e tao, he ʻoku ʻa e ʻEiki ʻa e tau. Hanga he talanoa mālie ko eni, neongo ko e talanoa motuʻa ʻoku tau anga maheni ki ai, ʻofa pē te tau sio ʻaki ia ʻi he efiafi ni, ʻaki ha matāsioʻata kehe. Ke tau sio pe ʻoku ʻi ai ha ngaahi lelei kehe, pe ko e ngaahi konga koula te tau maʻu mei he talanoa motuʻa ko eni. Ia, hanga leva he kiʻi tama ia ko eni ko Tēvita. ʻIkai ke ha teunga tau ia. Ka, hanga pē heʻene foʻi falala pē ko ē ki he ʻOtua, kia Sihova. Mo e teuteu naʻa ne fai ʻi he poto mo e ivi mo e mālohi naʻa ne maʻu, ʻo ikunaʻi ʻaki ʻa Kolaiate. Te u ʻoatu ha kiʻi piokālafi ʻo kau kia Tēvita. Ko Tēvita, ko e siʻisiʻi taha ia e fānau tangata ʻe toko valu. Fakafuofua ko hono māʻolunga naʻe fute 5 nai pe ko e 5 ʻinisi ʻe 4. Ko e tangata ia naʻe tauhi sipi. Pea lolotonga ko ē ʻene fai e ngāue tauhi sipi. Tau ʻilo pē ʻe tautolu e natula ʻo e tauhi sipi. Taimi ʻoku nau ʻalu ai mo e fanga sipi ki he feituʻu ko ē ʻoku fiemaʻu ke nau ʻalu ki ai, ʻoku lahi ʻaupito e taimi ʻo e tangata tauhi sipi. Lolotonga ʻene talitali ko ē ke toe fakafoki mai e fanga sipi, pe ʻoku nau mohe ai, nau toki mai he ʻaho ʻe taha. Pea naʻe ʻikai ke hanga ʻe Tēvita ʻo fakamoleki noaʻia ʻa e taimi ko ia. Naʻa ne ako ai e tā meʻa. Pea ko e meʻalea naʻa ne tā ai ko e haʻape. Poto ʻaupito, ʻo aʻu ki he tuʻunga ʻoku ʻikai ke toe alea ha taha ia mo Tēvita ʻi ʻIsileli kotoa he meʻa ko e tā haʻape. Hangē pē ko ʻetau sio he ʻaho ni, tau sio ki he malaʻe faikava. Pea kau tangata tā meʻa ai, tau sio ki he malaʻe ʻa e pop music, tau sio ki he ngaahi mūsika kehekehe, ʻa e reggae mo e hā fua. ʻOku ʻi ai e kau tangata ʻiloa ai. Naʻa nau hanga ʻo fakamoleki ha taimi lahi ke nau hanga ai ʻo ako, ke nau toe hanga ʻo faileʻi, fakatonutonu, fakalahi, pea fakaleleiʻi e ngaahi meʻa ko ia ki ha tuʻunga ʻoku lava ke tau ui e kau tangata ko ē ko e kau tangata mataotao, ko e kau tangata makehe ʻi he meʻa ko ē ʻoku nau fai. ʻIkai toe ngata ai, sio foki e tangata pau pōlia, sio ki he ngaahi fetuʻu, ki he māhina, ko e hā fua e ngaahi meʻa, sio ki he ngaahi palanite. Naʻe toe lava he tangata ko eni ke hoko ko ha punake. Tangata ʻoku faʻu maau, faʻu hiva. Punake. Lava ke ne ʻohake e ngaahi ongo fufū ʻa hono loto, ʻo fakahoko mai ia ʻi he ngaahi lea ʻo tau ʻinasi ai tautolu ʻi he ʻaho ni. Pea ko e meʻa fakaʻosi naʻa ne hanga ʻo akoʻi, pe fakaleleiʻi, pe fakatupulaki, ʻo aʻu ai ʻene fai e ngāue ko ē ki he tumutumu, ʻene ngāueʻaki ko ia ʻa e makatā. Poto lelei ʻaupito e tama ni. He, hoko atu leva e lau ko ia ʻa e pehē leva ko eni. Naʻe tupu hake masiʻi ko eni ʻa Tēvita ʻi Pētelihema pea toki tuʻu ia ʻalu ʻo nofo ʻi Selusalema. Ko ha kiʻi piokalafi nounou ia, ke maʻu ha kiʻi fakafuofua ʻo fekauʻaki mo e tangata ko eni ko Tēvita. Pehē leva he fakamatala ko ia ʻa e kau tangata ʻa e folofola mo e kau tangata ʻatamai ia. Kapau naʻe ʻomai kotoa e ʻū tohi ko ē naʻa nau hanga ʻo hiki ʻa e moʻui ʻa e tangata ko eni, naʻe lahi ange ngaahi vahe ʻi he vahe ko ia ʻe 43. Ko e fehuʻi leva, he naʻe toe ʻi ai ha tohi makehe mei he tohi ʻa Samuela, naʻe fakamāʻopoʻopo ai e moʻui ko eni ʻa e tangata ko Tēvita? ʻOku tali ia he potu folofola ko ē he tohi ko eni ʻa e fakamatala meʻa hokohoko. Pehē tohi fakamatala meʻa hokohoko, vahe 29, veesi 29 ki he 30. Pea ko eni ko e ngaahi ngāue ʻa Tēvita, mei he kamataʻanga ʻo aʻu ki mui. Vakai kuo tohi ia ʻe Samuela ko e tangata kikite, pea ʻi he tohi ʻa Nātani ko e palōfita, pea ʻi he tohi ʻa Kata ko e tangata kikite, ʻa ʻene pule kotoa pē ʻa Tēvita, mo ʻene mālohi, mo e ngaahi meʻa naʻe fai kiate ia ʻi ha kuonga, pea ki ʻIsileli foki, pea ngaahi puleʻanga kotoa pē ʻo e ngaahi fonua. ʻA ia ʻoku ʻikai ke tau maʻu ʻe tautolu ko ia tohi ʻa Nātani mo e tohi ʻa Kata, lēkooti ko ia. Ko e tohi pē eni ʻa Samuela ʻoku tau maʻu ʻi he ʻaho ni. ʻOku ʻi ai e ʻuhinga ʻoku ou faʻa lave ai ki he ngaahi fakamatala puipuituʻa ko eni pe ko e context he lea faka-Pilitānia. ʻOku tui foki ʻa e siasi ni, pea akoʻi tautolu he siasi ni, ʻi he ngaahi maʻuʻanga tokoni ko ē ki heʻetau ako e Fuakava Motuʻa pe ko e ngaahi folofola ʻa e ʻOtua. Kimuʻa ke tau talanoa ki he folofola, ki he tohi, potu tohi, pe ko e content, fiemaʻu ke tau tolo mahinoʻi ʻa e context, pe ko e puipuituʻa. ʻE lava ia ʻo tokoni kia tautolu ke ne hanga ʻo fakamāʻopoʻopo pe tākiekina ʻetau fakakaukau mo hotau ʻatamai mo hotau loto, ke meimei maʻu ha ʻīmisi ʻo e meʻa ko ia ʻoku hoko ʻi he talanoa ʻo e folofola. Ko ē te tau lave leva ki he fakakaukau, tefitoʻi fakakaukau ʻuluaki. Pea ʻi he uike kuo ʻosi naʻa ku faiako ai ʻi he kalasi puletapu ko ia homau uooti, ʻa ia ko e fatongia homau uooti, ko e faihiva, faiako he puletapu, pea u toe faiako ʻi he lautohi faka-Sāpate. Pea naʻa ku fakahoko pē foʻi fakakaukau pē taha ʻi he lēsoni puletapu ʻi he uike kuo ʻosi. Ke u fakaangaanga ange ki he miniti ko ia ʻe 25 ʻoku ʻamanaki ke tau hoko atu ki ai ʻi Sepitema ʻaho 6. Pea kapau ʻoku fanongo heni ha kau faiako ʻi he polokalama ʻi he efiafi ni, ʻoku ou tui ko e toenga ʻū Sāpate ko eni, ko ha Sāpate lelei ia ke ke hanga ʻo practice-ʻi ai, pe te ke ʻahiʻahiʻi ai ʻa e miniti ʻe 25. Ke aʻu koe ki Sāpate ʻaho 6 Sune, kuo ke ʻosi taukei koe, kuo ke potoʻi koe ʻi hono fakahoko ʻa e miniti ʻe 25. Pea naʻa ku sio leva ki he fakahinohino ko ē naʻe ʻomai ʻe he siasi he liliu ko eni, naʻe pehē leva e fakamatala ai. Neongo ʻoku tolu pe fā pe nima pe ono ngaahi fakakaukau ʻoku ʻomai, pe ngaahi tefitoʻi tokāteline, ko e fatongia ʻo e faiako ke ne lotua pe ko e hā e tefitoʻi tokāteline ʻe taha mei he meʻa kotoa ko eni ʻoku fiemaʻu taha e kalasi, pea nofo pē ai ʻa ʻene faiako. Ko ia he efiafi ni ʻoku ou toʻo mai ʻe ua. Kapau ʻe ʻosi pē hotau taimi he taha, ko ʻene ʻosi ia ʻetau polokalama ko eni he efiafi ni. Pea ka toe, te tau hoko leva ki he tefitoʻi fakakaukau hono ua. Tefitoʻi fakakaukau ʻuluaki pehē ni. Te u lava ke ikunaʻi ha faʻahinga meʻa pē ʻi he moʻui ko eni, ʻi he tokoniʻi au ʻe he ʻOtua. Foʻi fakakaukau ia ʻoku fokotuʻu mai, tefitoʻi tokāteline ia. Ko e hā pē ha faʻahinga faingataʻaʻia te ke fetaulaki pea mo ia. Ha faʻahinga faingataʻaʻia fakatuʻasino, faingataʻaʻia fakaʻatamai, ha faʻahinga faingataʻaʻia fakaeloto, faingataʻaʻia fakaʻekonōmika, faingataʻaʻia fakameʻakai, faingataʻaʻia fakapaʻanga, pe faingataʻaʻia fakalaumālie. Ko e hā pē hoʻo faingataʻaʻia. Faingataʻaʻia fakaenofo, ho vā mo ho mali mo e fānau. Kapau ko e hā pē faingataʻa ʻoku ke fetāki mo ia he moʻui, te ke lava pē ke ikunaʻi e ngaahi faingataʻa ko ia, ʻo kapau ʻo hangē ko e fakaafe naʻe fai ki he tohi ʻa Mātiu. ʻAi ʻeku haʻamonga kiate koe. Kapau te ke haʻi koe kia Sīsū Kalaisi. Ko e fakakaukau ia ʻoku fokotuʻu mai ke tau aleaʻi ko ia ʻi he ʻaho ni. ʻOmai leva e tohi ʻuluaki Samuela vahe 17, pehē ai. Pea naʻe tuʻu ʻa e kau Filisitia ʻi he moʻunga ʻi he potu ʻe taha. Pea tuʻu ʻa ʻIsileli ʻi he moʻunga ʻi he potu kehe. Pea naʻe ʻi ai hona vahaʻa, ʻa e teleʻa ʻi hona vahaʻa. Pea naʻe ʻalu atu mei he ʻapitanga ʻo e kau Filisitia ʻa e tangata toʻa, ko Kolaiate ʻa hono hingoa. Ko e hanga ʻe 13 hono māʻolunga. Ko e foʻi talanoa ē, ʻoku foʻi veesi ʻomai ke tau hanga ʻo ʻai ha ʻīmisi ʻo e meʻa ʻoku hoko. Hoko foki ʻa e kau Filisitia, ʻoku nau hoko maʻu pē nautolu ko e fakamanamana. Ke nau ō mai ʻo tauʻi ke ikunaʻi ke nofo haʻisia mo nofo pōpula e puleʻanga ʻIsileli. Ki he tauʻatāina ko ia ʻa ʻIsileli. Ko ʻenau ʻalu hake eni mei he matātahi, nau ʻalu hake ki ʻuta. Hifo mai kau tama ko ē mei he moʻunga ki lalo. ʻOku ʻi ai e foʻi teleʻa, foʻi teleʻa ko eni ko e teleʻa ʻo ʻEla, kapau tonu ʻeku manatu. ʻIsileli mei he faʻahi ko ē, fakahahake, pea ko Filisitia leva faʻahi fakahihifo. ʻA ʻenau vahaʻa leva ʻa e teleʻa ko eni. Mahalo ʻoku ou tui pē mahalo ʻoku kiʻi mape ki ai ko ē. Ē? Nofo e kau tama ko ē faʻahi ko ē, nofo e kau tama ko ē faʻahi ko ē. Pea nau fanongo ai ko ē, pea nau sio ki he tangata ko eni ko Kolaiate. ʻIkai ke ʻomai he fakamatala kia Saula e māʻolunga ʻo Saula. ʻIkai ke ʻomai he fakamatala kia Tēvita ʻa e māʻolunga ʻo Tēvita. Ka ʻomai he folofola ia ha foʻi fakamatala pau ki he māʻolunga ko ia, pe ko e lahi ko ia ʻo e tangata ko eni. Hanga leva he kau tangata ʻiloʻilo fakaʻavalisi ʻo pehē, kapau ʻe toʻo mai e fakamatala ko eni mei he Tohi Tapu ko ia ʻa e kau Siu, ʻe feʻunga tokua e māʻolunga e tangata ko eni mo e fute 9, ʻinisi ʻe 9. Kapau te tau ngāueʻaki e Tohi Tapu ko ia ko e Septuagint, pe ko e Septuagint ko e Tohi Tapu ia ko e Fuakava Motuʻa ia ko ē naʻe hiki he lea fakaKalisi. Kapau te tau ʻomai e fakamatala ko ia, pea tau ʻomai mo e fakamatala naʻe maʻu ʻi he takainga tohi ko ē mei he Tahi Mate, pe ko e Dead Sea Scrolls. Pehē ʻe naua naʻe fute 6 ʻinisi ʻe 5 ki he ʻinisi ʻe 6 ʻa e māʻolunga ko ia ʻo Kolaiate. Ko e fē pē tohi te ke ngāueʻaki, mahino pē ko e tangata eni ia naʻe lahi, tangata lahi. ʻA e tangata ko eni ko Kolaiate. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Kapau ʻoku mafai ʻe ia ke ma tau mo au, ko e pole tau ia, pea ne tāmateʻi au, pehē te mau hoko ko hoʻomou kau tamaioʻeiki. Pea kapau te u mālohi au kiate ia, pea u tāmateʻi au ʻe tama ko ʻIsileli ʻoku ʻai ke ma tau, te mou hoko ko ʻemau kau tamaioʻeiki, pea te mou tauhi kiate kimautolu, kiate kimautolu. Ko e tau ʻoku tau angamaheni ai ʻetau lau ko ē folofola mo ʻetau sio he ʻū tohi mo e hā fua ʻoku tau sio faiva. Ko ʻenau pehē mai pē ko e kau tau fetaulaki, tau tāmate, kātoa kau sōtia. Lahi leva e ngaahi moʻui ʻoku mole, lavelavea. Faingataʻa ʻoku hoko ia ki he ongo faʻahi lōua. ʻOku ʻi ai e taimi ʻe niʻihi, ʻoku felotolotoi leva e ongo faʻahi ia ke ʻomai tokua ha semipione. Ko e foʻi lea foki ia ʻoku ngāueʻaki he lea faka-Pītā, pe ko ha tangata toʻa. Fakafofongaʻi mai he tama ʻe taha e faʻahi ko ē, fakafofongaʻi mai he tama ʻe taha e faʻahi ko ē. Pea ko hai ʻe mālohi ko ia ʻia naua, ko e ʻosi ia e tau, foʻi e kau tama ko ē, mālohi e kau tama ko ē. Ko e meʻa ko ē naʻe sio ko ē ki ai ʻa e ongo ʻapitanga tau ʻe ua ko eni. ʻOsi mahino e kau Filisitia ko e fuʻu saieniti ko eni, fai ʻene pole tau. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Pea naʻe ʻunuʻunu mai e tangata Filisitia ʻi he pongipongi mo e efiafi, ʻo ne fakahā ia he ʻaho ʻe 40. ʻaho ʻe 40, fai pē meʻa tatau, fakamataliliʻi ʻa ʻIsileli, maʻu pē kuo kape atu ki ʻIsileli. Tala kapau ko e kau tau moutolu ʻa e ʻOtua, ʻoku tau hohaʻa homou lau ko e kakai makehe, kakai fili moutolu, mou tui ʻOtua, ʻoku akoʻi moutolu. Ko e hā e meʻa ʻoku mou ilifia ai? Ko e tama foki eni ko Filisitia, ʻikai ke kau ai hako fili. ʻIkai ke kau ai hako ʻEpalahame. Ko e kau taʻekamu eni tapu mo e tau fetalanoaʻaki, ʻa ia ʻoku hā he folofola. Ko e hā e meʻa ʻe lava ai ʻe he kakai ko eni ke nau ō mai ke ikunaʻi ʻa e kakai ia ʻoku nau feohi mo Sihova, ʻa e kakai ʻoku hoko ʻa Sihova ko honau ʻOtua? Fakakaukau e ʻaho ʻe 40 mo heʻetau fanongo ki he meʻa tatau, mo ʻetau sio ki he fuʻu ʻīmisi ʻo e siana tatau. Fakamatala foki e teunga tau ʻo e siana naʻe pehē naʻe pauni ʻe 125. ʻA e tatā, ko ʻene tao naʻa ne ngāueʻaki, ko e pā, sī fatafata, ko e meʻa ʻoku ʻai he maluʻi e vaʻe, ngaahi meʻa fakakautau ko ia pauni ʻe 125. Nau sio ki ai he foʻi ʻaho ʻe 40 hokohoko. Hoko atu e lau ko ē veesi. Pea ʻi he fanongo ʻa Saula mo ʻIsileli kotoa pē ki he ngaahi lea ko ia ʻa e tangata Filisitia, naʻa nau manavahē mo ilifia lahi. ʻAho ʻe 40 mo ʻenau fanongo pē ha foʻi tepi, fuʻu sipika pē, fakalea mai pē, bullhorn, fakalea mai pē. Kamata leva ke hanga he foʻi tangata ko eni, ʻo ne hanga ia ʻo fuhuʻi fakaʻatamai pe fakasaikolosia ʻa e kau ʻIsileli. Kapau naʻe pehē folofola naʻe manavahē pē kau tau. Kamata manavahē ia mei he taki, meia Saula, ʻa e tuʻi, ʻa e ʻeikitau, ʻa e commander in chief. Ko ia ʻoku kamata ʻene ilifia mo ʻene manavahē. Ko e hā leva e meʻa ʻe hoko ki he kau tau? Kapau ʻe manavahē ʻa e ʻeikitau, pe ko e taki, ʻe manavahē ai pē toenga. Kapau ʻe lotosiʻi ē, ʻe lotosiʻi ai pē. Meimei pē ke muimui e kau taki, e kau ngāue ki he taki. Ko e meʻa naʻe hoko ko ē ʻi he taimi ko eni, ko e feinga eni ke maʻu e foʻi ʻīmisi. Kau tau mei hē, kau tau mei hē, ʻosi mahino eni ʻikai ke fai ha tau, ko e pole tau. Fiemaʻu pē toko ua ke na fakafofongaʻi. ʻOsi maʻu e toʻa ia ko eni ʻo e kau Filisitia. Ko e toe eni ke kumi ha taha, kātoa e kau tau ko eni, pe ko e toko fiha afe naʻe ʻi ai. Mate kātoa he ilifia. Vene tokua ko e lea ʻoku fai ʻi Tonga motuʻa. Ē? Nau ilifia tēvolo nau tō ki he siana ko eni. Hoko atu e lau ko ia veesi. Pea nau kei talanoa, vakai naʻe ʻalu hake ʻa e fuʻu toʻa ko e tangata Filisitia ʻo Kati, ko Kolaita hono hingoa, mei he ngaahi tau ʻo e kau Filisitia, pea naʻe lea ia ʻo fakatatau ki heʻene ngaahi lea ko ē kimuʻa ʻa e 40. Pea naʻe fanongo ki ai ʻa Tēvita. Lolotonga ko eni ia, fekau leva he tangataʻeiki kia Tēvita, ʻalu mo ha meʻakai, ʻave ki ho fanga taʻokete toko tolu ko ia, ʻa ia ʻoku nau ʻi he tau, malaʻe tau. Kau tama lalahi ē naʻe ʻi ai, kau nautolu ko he tau ko ē, konga tau ʻa Saula. Talaange tangataʻeiki, ʻalu mo e meʻakai ko eni kia nautolu. Pea naʻe ʻikai ke u tui au ia, naʻe fakafuofua pē meʻatokoni naʻe ʻave ki he foʻi toko tolu pē. ʻOku ou tui naʻe ʻave ke lahi ke ʻinasi ai mo ha niʻihi kehe. Lolotonga ko ē hono ʻe fai ko ia ʻa e kai, ʻa e ʻilo ko ia kau tangata ko eni kau sōtia. Toe hū mai e tangata ko eni, ʻa Kolaita, fanongo atu ʻa Tēvita ia ki ai. Ko e foʻi talanoa mālie ko ē veesi ʻa e folofola. Fanongo atu ʻa Tēvita ia ki he lea ʻa e masiʻi, ki he pole tau ko ia ʻa e masiʻi. Hoko atu e lau ko ē veesi. Pea naʻe lea ʻa Tēvita ki heʻene kau tangata naʻe tuʻu ʻi ai ʻo pehē, Ko e hā ʻe fai ki he tangata ʻoku ne tāmateʻi ʻa e Filisitia ko eni, pea ʻave ke mamaʻo ʻa e manuki mei ʻIsileli? Sio ʻa Tēvita ia ki he tuʻunga fakalaumālie ʻoku totonu ke ʻi ai ʻa ʻIsileli, mo e tuʻunga fakalaumālie ʻoku totonu ke ʻi ai ʻa e kau Filisitia. Sio ʻa Tēvita ia ko hai e ʻOtua ʻoku lotu ki ai ʻa ʻIsileli, ko hai e ʻOtua ʻoku lotu ki ai e kau Filisitia. ʻOtua ʻoku lotu ki ai e kau Filisitia ʻoku ui ko e motuʻa ko e ʻotua ko Tākoni, ko e hingoa e ʻotua. Ko e meʻa naʻe ʻosi ʻilo lelei ʻe Tēvita ia ko e ʻOtua moʻui ē, ʻOtua tamapua ē. Ko e ʻuhinga ia naʻe tō ai e foʻi lea ko ia meia Tēvita ʻo pehē, ke ʻave ʻa e manuki ko eni mei ʻIsileli. Hangē eni ia kuo pehē he matāpule ko eni, ʻoku sai ange honau ʻOtua ʻonautolu ia ʻi he ʻOtua ko ia ʻoku tui mo lotu ki ai ʻa ʻIsileli. Pea hoko atu e lau e veesi pea ne pehē, he ko hai ʻa e Filisitia taʻekamu ni, koeʻuhi ke tuʻu ia ʻo luki ki he ngaahi kau tau ʻa e ʻOtua moʻui. Naʻe ʻiloʻi lelei ʻe Tēvita ko e ʻeikitau ʻo e kau tau ʻo ʻIsileli, ko Sihova ko e ʻeikitau ʻo e ngaahi konga hosite ko ia ʻi he langi. Ko e ʻeikitau ʻi he kau tau ʻo e langi, ko e ʻeikitau ʻi he kau tau ko ia ʻo ʻIsileli. Ko hai leva ha kau tau te ne toe hanga fakauouaʻi, fakafepakiʻi, pe fakafeʻātungiaʻi ʻa e tau ko ia ʻoku taki tau ai ko ia ʻa Sihova. Ko ʻemau nofo ko ia ʻi ʻAmelika ni, ko e palesiteni foki ʻoku ui ia ko e Commander in Chief. Ko e tama ʻeikitau ia. Ko ia ʻoku ne fai ko e tuʻutuʻuni ʻo fekauʻaki mo e ngaahi meʻa fakakautau ko ia ʻa e fonua ni, neongo fiemaʻu ke fou ia ʻi he ngaahi kulupu kehekehe ko ia ʻo e puleʻanga. Ko e meʻa naʻe ongoʻi ko ē ʻe Tēvita, naʻa ne laukau ʻaki ʻa hono ʻIsileli. Naʻa ne laukau ʻaki ʻa e ʻOtua naʻe tui ki ai. Ko hai e tangata ko eni ke ne haʻu, ke ne fakalumolumaʻi ʻa e ʻOtua ko ia ʻoku tau tui ki ai. Hoko atu e lau ko ē e veesi. Pea naʻe fanongo ʻa ʻIlaiape ko hono taʻokete heʻene lea ki heʻene kau tangata, pea naʻe tupu ai ʻa e ʻita ʻa ʻIlaiape kia Tēvita, pehē pē ia, ko e hā naʻa ke haʻu ai ki heni? Pea kuo ke tuku kia hai ʻa e fanga sipi he toafa? ʻOku ou ʻilo hoʻo fielahi mo e kovi lahi ʻa ho loto, he kuo ke haʻu ki heni koeʻuhi ke ke mamata ki he tau. Ko e meʻa naʻe hoko ko ē ki he taʻokete ko ia ʻo Tēvita, heʻene fanongo ko ē ki he lea naʻe fai ʻe Tēvita, naʻe loto mamahi e tangata ko eni. ʻOku ou tui naʻe ngaahi ʻuhinga kehekehe naʻe loto mamahi ai e tama ko eni. ʻUluaki, naʻe totonu ke taitaimi ia ki lalo. Ko hono ʻuhinga ʻoku teʻeki ke kau ia he sōtia, hangē ko ia mo hono taʻokete mo hono ongo tehina ʻe toko ua. Teʻeki ke kau ia ha tau tuʻo taha. ʻIkai ke ne ʻilo ha meʻa taha mātie ʻo fekauʻaki mo e anga e founga ko ia ʻoku fakahoko ʻaki ai ʻa e tau. Hangē kiate au mahalo naʻa ne maaʻi ʻe ia ʻa Tēvita. Fakakaukau ʻe taha te tau lava sio ki ai. Ko e ʻuhinga ko e kiʻi lahi ʻo Tēvita. Tuʻi faka-Saula ʻoku kei lekeleka ʻa Tēvita ia. Taimi ko ē foʻi tau ko eni, pehē fakamatala ko ē tau, he was a lad. Ko e kiʻi talavou pē, hangē ha kiʻi young man ko ē he ngaahi uooti. ʻA e taʻu motuʻa ko ia ʻo Tēvita. Sio atu ko ē masiʻi ki ai, ē? Ngalingali ʻoku mā ʻa ʻIlaiape. Ko e sio ki he anga ko ē ʻo e fāmili naʻa nau haʻu mei ai. Lahi e ngaahi ʻuhinga kehekehe naʻe mā ai ʻa ʻIlaiape. ʻIkai ke ne hanga ʻi he ʻuhinga naʻe lea pehē ai ʻa Tēvita. Ko e ʻuhinga ko e tuʻunga fakalaumālie ko ē naʻe ʻi ai ʻa Tēvita, mo e teuteu fakalaumālie ko ē naʻa ne fai fakaʻaho, naʻe kehe ʻaupito ia mei he taʻokete ko eni. Hangē kapau te tau sio ki he ʻaho ni, tau nofo fakafāmili ko ʻetau ngaahi tokoua, taʻokete, ha tuofāfine. ʻOku ʻi ai pē niʻihi ʻa tautolu ʻoku mateuteu fakalaumālie, mateuteu fakaʻatamai, mateuteu fakapaʻanga, mateuteu fakaeloto, mateuteu he meʻa kotoa pē. Pea ʻekeʻi tokua he toenga fāmili, ko e hā e ʻuhinga pē ʻoku pehē ai masiʻi? Ko hono ʻuhinga he naʻe teuteu ia ki ai, ʻo aʻu ki he tuʻunga ʻo ne hanga fakatupulaki hono vā fetuʻutaki mo e ʻOtua, ʻo ne ʻiloʻi naʻe makatuʻunga ʻene lava e ngaahi meʻa ko eni, koeʻuhi naʻe ngāue fakataha ia pea mo e ʻOtua. Hoko atu e lau ko ē e veesi. Pea naʻe lea ʻa Tēvita kia Saula. ʻAtu foki ʻa Tēvita kia Saula. Fanongo foki ʻa Saula ki he talanoa ko eni ki he kiʻi tama. ʻOua naʻa ilifia ʻa e loto ʻo ha tangata koeʻuhi ko ia, ko e ʻuhinga ia kia Kolaiate. Ko hoʻo tamaioʻeiki ko au, te u ʻalu ʻo tauʻi ʻa e Filisitia ko eni. Tefito ʻetau lēsoni, tefito e fakakaukau ko ē ʻoku tau talanoa ki ai ʻoku pehē: Te ke lava pē ʻe koe pea mo au ʻo fai ha faʻahinga meʻa ʻi he moʻui ko eni, ʻo kapau te ta ngāue fakataha pea mo e ʻOtua. Ko e ʻuhinga naʻe lea pehē ai ʻa Tēvita. Talaange ʻe Tēvita kia Saula, ʻoua te ke toka, ʻoua te ke tāla, ʻoua te ke tokanga koe ki ai, pe te ke hohaʻa ki ai. Te u ʻalu au ʻo fakahoko ʻa e tau ko eni. Tonu ke mahino ia kia Saula. He naʻa tau sio naʻe taimi he moʻui ʻa Saula, naʻe kikite tokua ʻa Saula. Naʻa ne fai e ngaahi ngāue lavameʻa lahi, koeʻuhi he naʻe tokoni ʻa e ʻEiki pe ko Sihova kiate ia. Kae aʻu mai ki he ʻaho ni foki kuo kehe moʻui ia ʻa Saula. Ko e meʻa naʻe lea foki ʻa Sihova kia Samuela, kuo u toʻo ʻa e puleʻanga ni meia Saula. Foʻi meʻa lalahi ʻe ua naʻa ne fai, ʻikai ke toe talanoa au ki ai. Foʻi talangataʻa ko ē naʻe fai ko ia ʻe Saula ʻo mole ai ʻa hono puleʻanga. ʻAlu atu e kiʻi tangata ko eni, kiʻi tamasiʻi, kiʻi young man ko eni, kiʻi toʻutupu ko eni, kiʻi leka ko eni, ʻo ne fakahoko e talanoa ko eni ki he tuʻi. Hoko atu e lau e veesi. Pea naʻe pehē ʻe Saula kia Tēvita, ʻOku ʻikai te ke mafai ke ʻalu ʻo tuʻu hake ʻo tauʻi ʻa e Filisitia ni, he ko e tamasiʻi pē ʻa koe ia, ka ko e tangata tau pē ia talu ʻene kei siʻi. Sio ʻa Saula ki ai, sio ki he toenga ʻene kau sōtia, sio kia Tēvita, sio kia Kolaiate. Ko Kolaiate ia, ko e tangata ia, mahalo pē pe naʻe tau pehē kapau tau ʻai ki he tuʻunga fakakautau e ʻaho ni. Pe naʻe sātini, pe kapiteni, pe lafitani, pe ko e hā e tuʻunga. Ka naʻe talu e fai ʻe Saula ia, ʻe Kolaiate e meʻa ko eni mei heʻene kei siʻi. ʻO ʻalu hake eni ʻo fuʻu tangata ko eni. Ko e meʻa pōlepole ai ʻi hono ivi mo hono mālohi, he ʻoku ne pehē ia kuo poto mo taukei hono fai e meʻa ko eni. Hanga leva ʻe Saula fakahoa Tēvita pea mo Kolaiate. Ko e ʻuhinga naʻe tō atu ai ʻa e folofola ko ia mei he tuʻi. Fakatatau mo e tuʻunga ko ē ʻoku ke ʻi ai Tēvita, mo e tuʻunga ko ia ʻoku ʻi ai ʻa Kolaiate. ʻOku ou tui he ʻikai ke ola lelei ʻa e feinga tau ko eni. Hoko atu e lau ko ē e veesi. Pea hanga ʻe Tēvita ia ki he tuʻi, Ka naʻa ku tuli ia ʻi tuʻa ʻo taaʻi au, pea u fakamoʻui mei hono ngutu, pea ʻi heʻene tuʻu ki ʻolunga kiate au, naʻa ku puke ai ʻi hono kapakau, hono fakapau, pea tā ia ʻo tāmateʻi. Hoko atu e lau e veesi hono hoko. Naʻe tāmateʻi fakatouʻosi pē ʻe hoʻo tamaioʻeiki ʻa e laione mo e pea. Pea ko e Filisitia taʻekamu ni, ʻe tatau ia mo ha taha ʻo kinaua, ʻe tatau pē mo e laione pe ko e pea. Ko e meʻa ʻi heʻene pole ki he ngaahi tau ʻa e ʻOtua ʻIsileli. Talaange ʻe Tēvita ia, sai, ko e resume ena ia, pe ko e anga ena e maheni ngāue ko ia ʻa e masiʻi ko ena ko Kolaiate, ʻo fakatatau ki hoʻo ʻilo fakakautau ko ē heʻetau nofo fakamāmani. Tuku muʻa ke u tala atu ʻe au ia ʻa e meʻa ko ē naʻa ku fai he taimi naʻa ku tau sipi ai. Pea ne fakamatala e meʻa ko ē naʻa ku lave ko ē ki ai. Pehē leva ʻe Tēvita, ko hono ʻuhinga naʻa ku lava e ngaahi meʻa ni, he naʻa ku kau au pea mo Sihova. Ko e hā leva e meʻa ʻe liʻaki ai au ʻe Sihova ʻi he ʻaho ni? Tau sio ki he kehekehe ʻa e fakamoʻoni, mo e tuʻunga fakalaumālie, mo e teuteu fakalaumālie naʻe fai ʻe Saula, mo e teuteu naʻe fai ko ia ʻe Tēvita. Pea hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e veesi. Pea naʻe lea foki ʻa Tēvita ʻo pehē, Ko Sihova ʻa ia naʻa ne fakamoʻui au mei he pesipesi ʻo e laione mo e pesipesi ʻo e pea. Te ne fakamoʻui au mei he nima ʻo e Filisitia ni. Pea naʻe pehē ʻe Saula kia Tēvita, ʻAlu, pea ke ʻiate koe ʻa Sihova. Fai leva he tangata ko eni ʻene fakamoʻoni ki he tuʻi. Ko e ʻuhinga ʻoku ou pole ai ke u fakafofongaʻi ʻa ʻIsileli, he ko e fānau eni ʻa e ʻOtua, ko e kau tau eni ʻa e ʻOtua. Pea kuo ʻosi sio mata, pea u fakamoʻoni mata ki he mafimafi ko ia ʻo Sihova. Mahalo naʻa ne talaange ʻoku toki manatuʻi ʻe Saula ʻa e meʻa tatau pē naʻe faʻa fai ʻe Sihova maʻana he taimi naʻa ne hoko ai ko e tuʻi ʻo ne tauʻi e ngaahi puleʻanga. Kamata ke masisi pe mafoa ki hono ʻatamai. Pea fakamanatu hono laumālie ʻa e ngaahi ongo naʻa ne maʻu he taimi naʻe kei māfana ai ʻene fetuʻutaki ko ia pea mo Sihova. Hoko atu e lau ko ē e veesi. Pea naʻe fakakofu tau ʻe Saula ʻa Tēvita, pea naʻe ʻi ai e taʻataʻa palasa ki hono ʻulu, pea naʻe ʻi ai kiate ia foki ʻa e kofu palasa. Toʻo mai leva ʻe he tuʻi hono teunga tau, tokua ke ne hanga ʻo teuteuʻi ʻaki ʻene tangata toʻa ko eni ʻoku ʻamanaki ke fepaki pea mo Kolaiate. Hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e lēsoni. ʻA e veesi. Pea naʻe nonoʻo ʻe Tēvita ʻene heletā ʻi tuʻa ki he kofu tau, ʻo ne ʻahiʻahi ke ʻalu, ka naʻe ʻikai ai te ne ʻahiʻahiʻi ʻe ia. Pea naʻe pehē ʻe ia kia Saula, ʻOku ʻikai te u faʻa ʻalu mo e nāunau ni, he kuo ʻikai te u ʻahiʻahiʻi ia. Pea naʻe vete leva ia ʻe Tēvita. Talu e tupu ʻa Tēvita ia, teʻeki ai ke tui ʻe ia ha teunga tau. Ko e meʻa eni ʻoku ʻikai ke maheni ia mo ia. ʻA e meʻa ko eni ʻoku ʻamanaki fakahoko ki ai. ʻA? ʻIkai ke ʻilo ʻe Tēvita pe ʻoku anga fēfē. ʻAsi ngaahi mamafa ʻa e fuʻu teunga. ʻIkai ke ne ʻilo pe anga fēfē e meʻa te ne fai. Ne hanga ʻe ia ia ʻo fakasiʻisiʻi, pe haʻihaʻi ʻa e meʻa ko ē te ne lava ʻo fai, kapau heʻikai ke ne tui e teunga. Ko e meʻa mahuʻinga taha naʻa ne toe talaange, ʻoku teʻeki ai ke u ngāueʻaki e meʻa ko eni te ke hanga ʻo ʻahiʻahiʻi tuʻo taha. Ke ne ʻiloʻi pe ʻe ngāue pe ʻikai. ʻOku ngāue fakafēfē ʻa e ngaahi meʻangāue ko eni ʻoku ʻamanaki ke u tui. He ʻoku teʻeki ke u hanga ʻo ʻahiʻahiʻi tuʻo taha. Fēfē leva ʻa e anga ko ē ʻeta nofo ko ē ʻa taua. ʻA? Tau sio ki he anga ʻetau moʻui fakaʻaho ko ē ʻatautolu, mo ʻetau nofo fakafāmili, ʻetau nofo fakauōti, mo ʻetau nofo fetuʻutaki fakakāinga. Taimi lahi ʻoku tau holi tokua ke tau tatau mo e tama ko ē. Ke tau tui ʻa e teunga tatau. Ke tau fakaʻuli he meʻalele tatau. Ke tau maʻu ʻa e poto tatau. Tau maʻu ʻa e ʻilo folofola tatau. Ka hili ko ē ʻoku te ke hanga ʻo ʻahiʻahiʻi ʻa e ngaahi meʻa ko ē ʻoku te ke lava ke ke hanga ʻo fai mo ʻahiʻahiʻi, ke ke aʻusia ai ʻa e ngaahi lelei ko ē naʻa ku fakamatalaʻi. Ko e meʻa ʻoku ui ʻi Tonga ko e tangi ke tatau. ʻIkai ke lava. He ʻoku ʻikai ke u anga au ki hena. Tau sio heʻetau faʻa fepōtalanoaʻaki ko ē ʻi falelotu. Tau sio ki he ngaahi kalasi, tau sio ki heʻetau feohi fakakaungāmeʻa, nofo fakafāmili, nofo fakauōti. ʻOku ʻi ai pē kau tama ʻoku nau fai ʻenau toe fakamatala ʻo e meʻa ʻoku teʻeki ai ke nau ʻahiʻahiʻi ʻe nautolu. Teʻeki ke nau ʻilo e meʻa nautolu pe ʻoku moʻoni pe ʻoku loi. Ko e foʻi fanongo talanoa ʻataʻatā pē ʻoku nau fai ʻe nautolu ia. Pea nau lele ai pē foʻi fakamatala mo e nofo ai. Talaange ʻe Tēvita, ʻikai. ʻOku ʻi ai e meʻa ne u ʻosi hanga ʻo ʻahiʻahiʻi. Kehe ʻaupito ia mei he teunga tau ko ena ʻoku ke feinga ke u tui. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Pea naʻe toʻo ʻe ia hono tokotoko ʻi hono nima, ʻo ne fili ʻa e foʻi maka molemole ʻe nima mei he tafenga vai, ʻo ne ʻai ki he kato ʻa e tauhi sipi naʻe ʻiate ia, ʻa ia ko e kato siʻi. Pea naʻe ʻi hono nima ʻene makatā, pea naʻe ʻunuʻunu atu ia ki he tangata Filisitia. Talaange ʻe Tēvita, mālō ʻaupito e ʻomai e ngaahi tekinolosia, ʻa e ngaahi meʻa fakaonopooni, ʻa e ngaahi meʻa fakakautau ukamea ke u ngāueʻaki, ʻikai ke u anga au ai. Tuku muʻa ke u ngāueʻaki e meʻatau ko ia naʻa ku ngāueʻaki. He ʻoku hoko ko e tauhi sipi. He naʻa ku sio ai pea u mamata tonu ki he mafimafi ʻo e ʻOtua. He naʻa ku hanga ʻo akoʻi e meʻa ko eni ʻi he taʻu lahi, ʻi he taimi lahi, ʻa hono ngāueʻaki. ʻO kau e tangata ko eni ʻi he mataotao, ʻi he ngāueʻaki e makatā. Ko e fehuʻi leva, naʻe ngāueʻaki ʻe ʻIsileli pe kakai kimuʻa e makatā ki he hā? Tali tokua. ʻE he kau tangata sikola pehē, naʻe ngāueʻaki e makatā ʻe he kau sōtia, taha ia e ngaahi meʻatau naʻa nau ngāueʻaki. Ka naʻe meimei ngāueʻaki ʻe he kau tangata ko ia ʻoku nau tokangaʻi e fanga monumanu, tapu mo ʻetau fetalanoaʻaki. Fanga sipi, hangē ko e masiʻi ko ē naʻe tauhi ʻasi. ʻA e masiʻi ko ia ko Saula. Pea ne nofo ko ia tokotaha pē ko ē, naʻe ʻikai ke nofo noa, ke pehē ke toʻo mai pē ʻa e kiʻi foʻi suingi ʻe tolu pe fā, ʻahiʻahi, ʻikai. Hangē ko ʻetau sio ki he vaʻinga ko eni ko e basketball, ʻi he fonua ko eni ʻoku tau nofo ai ʻAmelika ni. Tau sio ki he kau tangata ʻoku ʻiloa he malaʻe basketball. Ko e fakatotolo ko ē honau biography, Naʻe ʻikai ke pehē ke ngata pē ʻenau ako ʻanautolu ʻi loki ako. ʻI he taimi ʻoku ʻoatu e timi ʻo vaʻinga. Tau sio ki he tama ko eni ko Larry Bird. Naʻe vaʻinga ʻa Larry Bird ʻi ʻAmelika ni. Taha ʻiloa taha ia ʻa Larry Bird he vaʻinga basketball. Pehē tangata ko eni ia, naʻa ne fakamoleki houa lahi ʻaupito. Tokotaha pē ia ai pē. ʻAu tokotaha pē ia ki he fale fakamāsino, fale basketball. ʻO ako ai e fakahū ʻo e pulu, mo e ngaahi meʻa kotoa pē ko ia ʻo felāveʻi mo e vaʻinga ko eni. Ko e meʻa naʻe ʻiloa ai ʻa e tangata ko eni. Tau sio ki he malaʻe tenisi, ʻi ai e kau tangata ʻi hono kuonga. Pehē ʻe Tēvita, tuku muʻa ke u ngāueʻaki ʻa e meʻatau ko ia ʻoku ou anga maheni mo ia. Pea ne toʻo mai e foʻi maka hamolemole ʻe nima. ʻAi ki he kato. ʻOsi hanga ai ki ai, ʻotomētiki pē ia, hoko pē ko e konga hono sino mo hono uoua. Pea ne toʻo atu ʻene maka tā. Pea hoko atu e lau ko ē ʻa e veesi. Pea feʻiloaki, fesiofaki ʻa e tangata Filisitia ʻo ne mamata kia Tēvita, naʻa ne manuku kiate ia, he naʻe kei tamasiʻi pē ia. Pea totototo, pea matamatalelei hono mata. Fakamatala foki ko ē tau sio pahapaha. Mahalo ko e lea Tonga mo totonu ai ko e pahapaha. Pahapaha hono mata, ko e tauhi sipi. He laʻā, mo e poʻuli, ʻi he havili, ʻi he sinou, ʻi he afā ko e ʻuha. Pahapaha e mata e tangata ko eni. Ko e sio ē ko ē ʻa e toʻa ko eni ʻo e kau Filisitia. Hoko atu e lau e veesi. Pea naʻe pehē ʻe Tēvita ki he tangata Filisitia, ʻOku ke haʻu kiate au ʻaki ʻa e heletā mo e tao pea mo e pā. Kimuʻa ko ē ke na milimili sino e ongo tangata ko eni, fai ʻena kiʻi pōtalanoa. Talaange ʻe Tēvita ki he matāpule kia Koliata, Sai, ʻoku ou sio atu ko ē ki hoʻo tuʻu mai ʻa koe ia. Ke tuʻu mai koe mo e ngaahi meʻatau fakaonopooni. Fakamuimui taha ko ia malaʻe tau. Pea ne fakamatala atu e meʻa ko ē ʻoku maʻu ko ia ʻe he tangata ko eni. Hangē pē ko ʻetau sio ko ē he ʻaho ni. Tau sio ki he ngaahi meʻa fakatekinolosi. ʻOua. Fakalakalaka pea kalasi kehekehe pea mamafa. Mo e hā fua e ngaahi meʻa te nau lava ʻo fai maʻatautolu. Ka ke te ke me tau sio ko eni. Ē? ʻI he taʻu ia ko eni ʻoku fai ke toe matuʻotuʻa ange. Ko e mālō pē ʻe lava lomi e telefoni ke fai ʻaki ha telefoni. Mo kiʻi sio ki he Facebook ʻa mahalo. Pea ko ʻene ʻosi pē ʻana ko ia, ko ʻene ʻosi ia. Ka ke te ʻilo mautolu pe ʻoku fēfē ko ē hano ʻai e telefoni. ʻA ia ʻoku totonu pē ke mai pē haʻamau kiʻi flip phone ia mautolu. Ko e meʻa naʻe talaange ko ē ʻe Tēvita ki he tangata. Pea hoko leva ʻa e lea ʻa Tēvita pē. Ka ʻoku ou ʻalu atu kiate koe ʻi he huafa ʻo Sihova ʻo e ngaahi kautau. Lea fakapilitānia ʻoku pehē ko e Lord of Hosts. ʻA ia ko e kautau, ko e ʻuhinga e kautau. ʻA ia ʻoku tau talanoa ʻanenai ko Sihova ko e ʻeikitau ia kautau ʻi he langi, mo e kautau ko eni fakafofongaʻi atu ia ʻe Tēvita ʻa Sihova ko e ʻeikitau ia. Pea pehē ia, ko e ʻOtua ʻo e ngaahi tau ʻa ʻIsileli, ʻa ia kuo ke pōlepole pe ʻaka ki ai. ʻI ai e lea fakamotuʻa pē ʻoua naʻa ke ʻakahi ʻa e meʻa māsila. ʻA ia ʻoku lolotonga fai ia ʻe he tangata ko eni, Filisitia ko eni ʻoku ʻaka ia ki he meʻa māsila. Hoko atu e lau ko ē ʻa e veesi. Pea hoko ʻo ʻilo ʻe he fakataha ni kotoa pē, ʻoku ʻikai fakamoʻui ʻe Sihova ʻaki ʻa e heletā mo e tao, he ʻoku ʻa Sihova ʻa e tau, pea te ne tuku ʻa kimoutolu ki homou nima, ki homau nima. Pea foʻi lea ko ʻoku ʻa Sihova ʻa e tau, ʻa ia ʻoku toʻo mei ai ʻa e tefito fakaʻaoniu ko ia ʻo e laukonga he uike ni. Naʻe ʻiloʻi fakapapauʻi ʻe Tēvita ko Sihova ia ʻoku na kau. Ko hono ʻai lea ʻe ia ʻe folofola ʻoku pehē, ʻai kiate koe ʻa e teunga tau kakato ʻo e māʻoniʻoni. ʻa e sifa mo e pā ʻo e tui, sifa fatafata māʻoniʻoni, noʻo ki he kongaloto ʻo e moʻoni. Naʻe tui atu ʻe Tēvita ia ʻa e teunga tau kakato ko ia ʻa e ʻOtua. Tui mai he masiʻi ʻe taha ʻa e teunga tau kakato ko ia ʻa māmani. Ko e meʻa ʻoku tau ako ko ē mei he talanoa ko eni. Hoko atu e lau ko ia ko ē ʻa e veesi. Pea naʻe hoko ʻo pehē ʻi he tuʻu hake ʻa e tangata Filisitia, pea haʻu ke ʻunuʻunu mai ke fakafetaulaki ʻa Tēvita, ne fai vave ʻa Tēvita ʻo lele atu ki he fuʻu tau ke fakafetaulaki atu ki he Filisitia. ʻIkai toe fakamamalie ʻa Tēvita. Mahino pē ko e meʻa Tēvita eni ʻoku ʻalu atu. He naʻa ne ʻiloʻi ʻoku kau mo e ʻOtua. Ko ia ia ko e meʻangāue pē ia ʻi he ʻaofinima mo e toʻukupu ʻo e ʻOtua, ke ne fakahoko e palani mo e taumuʻa mafimafi ko ē ʻa e ʻOtua ki heʻene fānau. Lele atu. Pea te tau sio ʻaho ni heʻetau ngaahi ngāue ko eni ʻoku tau fai. Pau fai tau fua tau ngaahi fatongia, hapa he fatongia tau fua. Pea hangē ʻoku tau fai. Hangē pē ko e tau fakatoupīkoi pē. Hangē pē ko e toho pē hotau vaʻe. Hangē pē ko e fakaʻatuʻatuai pē laka atu. Ē? ʻIkai ke pehē ʻa Tēvita ia. Ko ʻene mahino pē ko e meʻa ko e ʻalu atu ia. Fakavave ke ke fai e ngāue ʻa e ʻOtua. ʻOku ou tui heʻikai ke u toe lave ki he ngaahi veesi kehe. Ko e konga lalahi pē eni ʻoku ou toʻo mai. Hanga he ngaahi veesi ko eni kuo u ʻosi lau atu, mo e ngaahi vahe veesi kehe ko ē te ke lau ia koe. Ko e tokoni pē foki eni ia ki hoʻo ako. ʻO akoʻi kia koe pea mo au, kapau te ta tui ʻo falala ki he ʻOtua. Ko e tui foki ia ʻoku ʻi ai hano ngaahi lēvolo, pe ko e ngaahi sitepu, pe ko e ngaahi tuʻunga kehekehe. ʻOku ngāueʻaki foki ʻa e tui ia, ke he tau, ʻoku pehē foki he fakamatala tohi ʻa ʻAlamā. ʻE anga fēfē hoʻomou tui kapau heʻikai ke mou fanongo ki heʻene ngaahi folofola. ʻOku hanga ʻe he fanongo ngaahi folofola, mo te ʻuakai ko ē, mo te vivili, mo te tokanga ko ē ki ai, ʻoku ne hanga ia ʻo ʻomai e meʻa ʻoku ui ko e tui. Mahino ko e tui ia lea faka-Pilitānia, ʻoku ʻi ai e foʻi lea ʻe ua ʻoku nau ngāueʻaki, ka ʻoku tau hanga ʻo fakaʻuhinga e lea faka-Tonga ko e tui. Ko e tui lea faka-Pilitānia, ʻoku ʻi ai e believe, ko e tui ia. ʻOku ʻi ai pea mo e faith, ko e tui ia. Ko ʻetau haʻu ko ē mei he tui ko ē ko e believe, ke tau aʻu ki he tui ko ia ko e faith. ʻA ia ko e tui, fakatomala, pea ke papitaiso. Pea tau ʻalu mei he tui ko ia ki he tuʻunga ʻoku tau hanga ʻo ʻiloʻi fakapapauʻi. ʻIkai ke toe ha veiveiua, ʻikai ke toe ha tātālaʻa, ʻikai ke toe ha fakamahamahalo, ʻikai ke toe ʻaoʻaofia ha meʻa. ʻOku ou fakapapauʻi ʻoku moʻui ʻa e ʻOtua pea mo hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻIkai ke u toe tui au ki ai. ʻOsi paasi mai au mei he ongo sitepu ko ia ʻe ua ko ē ʻi muʻa. Kuo aʻu mai ki he sitepu ko ia ʻo e fakapapauʻi. ʻO e ʻilo pau. Ko e meʻa naʻe aʻu ko ē kia Tēvita. Ko e hā e meʻa naʻe aʻu ʻa Tēvita ki he tuʻunga ko ia? He naʻa ne fakamoleki ia ʻa hono taimi ke ne teuteuʻi fakalaumālie ia. Ke lava ke feʻunga hono vā fetuʻutaki mo e ʻOtua, ka ʻi ai ha taimi ʻoku faingataʻaʻia ai, ʻi ha faʻahinga meʻa pē ʻo e moʻui, te ne lava ke ne hanga ʻo ui ki he langi, ki he ʻOtua. Fakaava e ngaahi matapā, pea ʻomai ʻe he ʻOtua ha tokoni fakalangi. ʻO hoko leva ʻa Tēvita he founga ko eni, hangē naʻa ku talanoa ki ai, ʻo fakataipe foki ʻa Tēvita kia Sīsū Kalaisi. Hanga he tangata pē taha naʻa ne fakahoko e ngāue ko eni, ʻo fakamoʻui ʻa e fuʻu puleʻanga ʻIsileli kotoa. ʻIkai ko e meʻa naʻe fai ko Sīsū Kalaisi? Koeʻuhi ko e feilaulau huhuʻi naʻa ne fai, naʻa ne hanga ʻo huhuʻi kitautolu pe fakamaʻa ʻetau ngaahi angahala, ʻaki ʻa hono toto pe ko hono taʻataʻa. Fakataipe ʻe taha Tēvita kia Kalaisi. Pea makatuʻunga ʻi he teuteu fakalaumālie ʻa Tēvita, naʻe tāpuekina ai ia fakafoʻituitui, tāpuekina hono fāmili, pea toe tāpuekina ai mo ʻIsileli hono kotoa. Foʻi fakakaukau pē eni ʻe taha ʻoku tau talanoa ki ai he ʻaho ni, ko e ʻosi eni ia ʻa e houa ʻe taha ʻetau talanoa. ʻOku ou pehē leva ʻoku feʻunga ia ki he efiafi ni. Ko ʻapongipongi, te u ʻoatu ai e foʻi fakakaukau ko ia hono ua ʻapongipongi. Pea ʻoku ʻoatu pē ʻeku fakamālō kiate kimoutolu, ko e ʻuhinga ko hoʻomou fie fanongo mo mamata ki he polokalama ko eni. Pea ʻoku ʻoatu pē mo ʻeku kole kiate he ʻEiki ke ne tāpuekina kimoutolu. Koeʻuhi ko e ngāue lahi ʻoku mou fai, siʻi kau faiako, mou teuteu e lēsoni. Siʻi kau ako, e tamai mo e faʻē ko hono ako ʻa e folofola ʻi ʻapi. ʻIkai ke ngata hoʻomou ako fakafoʻituitui e tamai mo e faʻē, ka ke toe lama kumi ha taimi ke feinga ke vahevahe ia mo e fānau. ʻI heʻene pehē, te tau maʻu leva e talanoa ko eni ʻoku fai ko eni he ʻaho ni, te tau falala ki he ʻOtua ʻo ʻiloʻi pau. Ko e hā pē faingataʻa te tau fetāki mo ia, kuo ʻosi tau teuteu ʻetau moʻui he ngaahi meʻa fakamāmani, ngaahi konga lalahi moʻui māmani, ke tau mateuteu. Pea ka ʻi ai ha ʻēlia ʻoku ʻikai te ke mateuteu ai, fai pē hoʻo lelei taha, pea ke falala ki he ʻOtua. Pea ko e palōmesi leva ia, te ne hanga ia ʻo tokoniʻi koe. ʻIkai ke ʻilo pe ko e tokoni te ne fai te ke fiemālie ki ai pe ʻikai. Ka ʻoku ne palōmesi mai, te ne hanga ʻo tokoniʻi koe. ʻOku pehē pē ʻa e fakamatala ʻa e efiafi ni, mo e ngaahi tāpuaki, fakaʻamu ke tāpuakiʻi kimoutolu ʻe he ʻEiki. Pea ʻoku ou fai ʻa e lotu māʻulalo moʻoni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. ʻOi. Ei. Ei. Veve.